İşler yahşı. Yahşı? Yahşı. Aha. Oturıyorum. Oturıñız. A bu divannı kimseye vermeyim, saña verdim. Maña berecegiz? Ayda, sağ oluñız, ayda. Sizge 50 yaşında bersem, yoq, bilmeyim. Siz 50 yaşın. Belli, alım belli. Yas qaç yaşındasız? 60 aqıldan qaytmış. 70 azır. 70 yaşına azır olacaqsıñ. Ana. Yas qaç yaşındasız? Kim? Siz. Men 14 yaşına. 14? Daa. Ne o yana, ne bu yana. Şimdi Ayşe soğdu. Ne soğdu? Çıqıp ağorota varma dey. Varmayım, ağorota varmayım. Yürmey ayaqlarım. Nu, pravilno ayta da, ne yapacaqsız anda? Ne, ne anda bar sizge tarlada, ogorodda, ne yapacaqsız? Ogorodda pomidor yığarıq, biber yığarıq, kesken biber, baklajan, mnogo što есть. Mnogo есть. Sıcaq da tışta, kerekmi o sizge? Qışta, yazda sıcaq. Nu, şimdi sıcaq da, pek sıcaq tışta. Pek sıcaq. Mektüp yazdım oturıp, Hoşçalıqalar oturıp. Mektüp kitti, men qaldım, O stol başına oturıp. Able kitey olsa, aqay, dolu, arıq, arığığa dolu. E, var, var, şimdi da bar. Amma cevizini keskendirler. Balaban cevizi bar. Qayda edi? Ulu Özende balaban? Vot aytqan grantlarım yanına. Curcurnıñ dibine, üstüne. Aha. Ösken edi, balaban. Da. Bu Ulu Özende, pravilno? Ulu Özende. Aha. Ulu Özende, Ulu Özen kirgende anda balaban bir dut bar edi. Balaban, onı da keskenler. O eski oldı anda. Yüz Yaş ziyade bekim bar erdi. O terekni asla kesmezler, salancaq yapaylar da, dört taraftan dörtsi oturır yaqqa ketey. Da, da, ya ponyal. Eto oreh tarzan, cevizde tarzanka yapqanlar. A, onıñ içün keskenler, yapmasınler dep. A, añladım. Server aqay rametli, Sıdıqiye bir şey aytayım, ayt. A o siziñ eviñiz nasıl evledirük? Tolko varacañ, sılaycañ, kireceñ, içine oturacaqsıñ. Bu qayda, Ulu-Özende? Ulu-Özende. A-a. Nu, qarbabam Ablâziz dayın ayttı, şto olarnıñ evleri uje yoqtır, anda boş tura, başqa evni qurğanlar. Kim podrujkañız temirçili edi? Emine. A familiyanı bar, soy, soyadı? Altı barmaqlar. A, altı parmaqlar. A, olar temirçiler. Ulu Özende babañız ne iş becerdi, ne iş yaptı? Baba? Çoban edi. Çoban edi? Qoy baqar der. Eki dene oğlu. Qaymaq yapar der, yağ yapar der. Qatıq yapar der özlerine. Er şeyni yapar dey babam. Adıñız, adı ne edi babamnıñ adı? Babamın adı? Aha. Bayramova Sıdıqiye Cemilovna. O, Cemil da, babası Cemil edi da. Keldim, siz maña öyle aytıñız, keldim deme, geldim ayt. Geldim. Geldim, uraya, buraya. Orası burası da bar ne? Haydi aylanayım, beline baylanayım, canıma aylanayım. Na, yürüysiz eken. Ha, krasavçik. Tak, qartana, qave içecemiz, davay. Çekiñiz qaveni. Soñ semiçka aşacaz. Yoq, qaveni çekilmiş qave yoq ne? Yoq, bitti. Ma. Çektiñiz? Çili qullandım. Horoşo. Onıñ çoq qave. Bir. Daa bir dane qoyuñız. Çoqluq etmez. Yoq, etmez. Yahşı olur. Eki. Yahşı. Qave qoydım cezveye, Başladım pişirmeye, Geldi Yunus adına, Seniñ işiñ yoq minda. O, lezetli qave olur, qartana yırlay qave içün. Ay, maşallah, qartana. Eksin de içecen, ne? Yoq, siz içecesiz. Şimdi bir lezetli qave olur. Ana, dondurma da bar bizde. Dondurmanen aş, qave pişe. Ana. Episi suv içeler sıcaqta, biz qave içemiz, qartana, da? Qave tür iç, nazar olma. Dondurmanen pek lezetli. Süzüler çekilmiş suyuna içilecek qave. Yaşasın qave! A? Doğrumı? Ekenler sağ olsun. Yahşı. Qave qoydım. Cezvege başladım pişirmege. Geldi anam uruştı, men qaçtım. Qaçtıñız. Saba qave içkende, otursalar qave içmeye, saba şerfiñiz hayır olsun, buyurıñız qaveye deyler. Añlaşıldı. Yaparıq, aytırıq. Sağ ol dedim. Ellerin ağrı körmesin dedim. Sağ oluñız. Kak v detstve orehi kuşali? Abrikosovıy oreh temizleyim. Siz sevesiz? Yoq? Ayda, men aşarım. Ayşe da kelip quvanır. A sen ne yapaysıñ? Köküç temizleyim, köküç. Birin bozaysıñ, birin yapaysıñ. Hepsini bozaysıñ. Ya ne yapayım? Temizledim. Anan er vaqıt tatlı yapqanda o, ürük ya da qaysı qoyar edi. Aşarıq. Qartana, za horoşее povedение dondurma sizge. Molodets. Ana. Özüne de var? A, var, aşarım şimdi. Aha. Niço. Niço? Nu, vsё. O, ne o, aşañız, a? Zor eken. Ha? Zor eken? Ya. Soñ, nasıl kino bugün baqtıñız? Na, lübov. Pro lübov? Da. Er kün pro lübov kino baqasız. Oy, aytma. Aytma. Silno ne smotrite tam. Pro lübov. Er kün sorasam, nasıl kino? Pro lübov, pro lübov. Pro lübov. Kto kogo lübit, nikto ne znayet. Quçaqlaşıylar, kiteyler, başlageyler, qaytqanda başlagemeyler. Mektüp yazdım oturıp, Qoşa qalat toldurıp. Mektüp ketti, men qaldım, Stol başına oturıp. Sıra-sıra maşina, Geldim on beş yaşına. Sıralandı duruyorlar, Meni hocaya vermediler. Ana, kördiñmi? Kördim. Krasavçik. A? Poydet? Poyedet. Poyedet. Öğretenler öyle yapmay, em siymey, em qurutmay. A sen em siyeysiñ, em qurutıysiñ. Ço-to eto novoye. Bağçalara gezerim, çiçekleri üzerim, Sana versem qalmaycaq, özüme de gelirim. Ya balam ayda, çobanlara ayda, Çoban olsañ özüne, menim de bek közüne. Ana. Maşallah. Tü, tü, tü. Maşallah, subhanallah. Sıdıhiye bizge yırlay, Marlen ağa sizge oynay. Dristal, dristal, dristalday. Ne bugün pişirecemiz, qartana? Ha, bugün? Da. Dolma. Dolma? Yardım etersiz? Men? Da. Men bir özüm de yaparım. Da vı ço? Koneçno. Vsö, baharıq. Able doldurıp qoyarım. Nasıl, nasıl, qana, kösteriniz, nasıl? Ha, o bile. Aha. Ayşulâ, ne yapaysız? Mor patilcan qavurasız. Qartana, ne yapay o? Siz da oynañız da, qartana. Marleşa, vot poedeş Krım, uje menya ne budet. Predstavlâyeş? Kto tebe budet mor parmıcan jarit? Qaytıp kelirim. A bu iç begenmedi da begenmedi. Yandı. Yoq, çoq olacaq. Ana, yoq ava. Понеслась. Davay, qartana, kösteriñiz nasıl kerek. Vot tak nado, da, qartana? А у Дюльбера тогда было полно. Vse. Yaptı. Qartana, rozıgrış bir, 1 million. Kimge pahla çıqsa, qartana 1 million berecek. A? Вы все баклажаны собрали, да? Нет, много баклажан. Мне не просто. По-моему, para soracaq. Ha? По-моему, aqça soracaq sizden. Kim? Ayşe. Neye? Bir çoq öpe sizni. Bilmiyorum. Bilmeyim, va men bilem, para soracaq. Aha. Okul ya. Пока almadı para maña beriñiz. Bir şey var. Qartana, men sevem baqmaya nasıl başqa insanlar işleyler oturıp. Ha. Men de öyle pek çoq sevem. Siz de sevesiz baqmaya? Bana bir şey gerekmez. Yapması da bitti. Yapacağı da bitti. Abi oturup dursam bir torun görsem oldu. Ne dedim şimdi? Añladım. Bu yerden bir yahşı kontrol yapmaq. O, episi körüne qartana, ana. Davay tez qavurıñız. Mor patlıcan. Tez tez. Ona Vse, bitti? А? Первая партия прожарки закончилась. Теперь будем заправлять. М. Крымские татары, гордый народ, любит землю, свой огород. Мы, крымские татары, много в жизни повидали, мы умеем веселиться, петь, работать, танцевать. Мы, крымские татары, много в жизни повидали, мы умеем веселиться, петь и танцевать. Soñ? Şef, kak dela? Такой чумазый. Он же бегает, играется. Он же на одном месте сидеть не может. Контроль на линии. Контроль. Не говори. Сделали. Не говори. Мы татары любим поесть Сарма, долма и все, что есть Мы крымские татары много в жизни повидали Мы умеем веселиться, петь, работать, танцевать Мы крымские татары много в жизни повидали Мы умеем веселиться, петь и танцевать Buyurıñız dolmaya. Sade bana day Men ohşarım bütün gece Seni yalalmay Pencerende yarıq yansa Bekle keleyim Dudağında dudağım Давай, давай. На. Давай запепсимся. Давай, Айсуль. Подожди. Давай. Дай углом. Güneş güzellik Обиделся. Nazik kibar ve çeberlik Qartana, Ayşulya soray nasıl dolmalar? O, aytma, ya gerek mi? Да? Lezetli mi? O, beğendim. Ну, самое главное. Beğendim. Qızım yaptı da. Aşamaya olsa oldu. Конечно. Кто сомневается? Qız özüne salat qoydı, aşa bere yandıra. Дюймовочка. Мамочка? Научка. Я могу и вам положить. Мы попозже. Смотря кто выращивал. С любовью, Айшуля. Да. Да. Перец такой же скромный. Молодец. İnan dünya malını sana versem olur az. Benim красавицам da o. Bir dua oquñız, qartana. Давай. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ömür bersin, sağlıq bersin. Bir yerlerini sağırmasın. Долго жить etsen, özüni спасать etsen yoqtur. Amin.